Aberdallu, cyfle i ymosod. Trio twyllo Matty Jones. Mae'n gwneud, creu lle ac yn crymanu. Aberdallu greu lle iddi yn ddigon rhwydd. Oedd e hwnna'n gonsern i Chris Hughes a'r Drenewydd. Eisiau tipyn bach mwy o chwip ar y bêl. Ismail yn brwydro, cadw'r bêl, nawr yn rhyddhau Sears. Daflu hon i'r canol. Mae'r bêl wedi dod nôl, a Jones ar ergyd! A Matty Jones a'i drod chwyth bert. Bron a hollti'r bar ar ergyd na. Yn sicr cyfle gorau'r gêm. Byddwn ni'n lletwyth i'w daro. A boes nath ei daroi. Sears ar flic, cyfle eiredd i Williams! Ei seithfed o'r tymor. Pel hir tuag at y gŵr mawr Sears. Y flic yn un cywrain ac Aaron Williams yn llithro honna heibio i'r golwr. A'r dre newydd yn cael dathlu. Ismail yn troi. Clyfar. Cyflym. Croesiad. Bron yn gywrain. Mae'n gywrain a mae'n gol! O, mae Williams. A'i ben yn ei ddwylo, mae'r liman di chodi. Mi oedd honna'n dipyn o symudiad. Ismail yn ei chanol i y croesiad. Louis Robles rhyw fymryn yn rhy eiddgar dwi'n ame. Jones yn ei lled iddi, mas at Ismail. Brwydr yn fyna, chwarae mlaen medde dyfarnwr a digon o le ar yr ergyd yn chwyrlio yn y glaw na. Ond yn ffodus i'r Bala, dim yn Absalom oedd yn effro i'r perig. Ismail o, pil dda, pil glyfar. Robles i ymosod. Smith yn cyrraedd. Robles yn parhau, a chryman iddi, y bel yn rhydd. Mae'r dre newydd yn edrych yn fwy fwy peryglus. Louis Robles y tro yma, mae'n mwynhau chwarae neb yn y bala. Burke ar gic gornel, Pete sy'n codi. Y bel nôl, Shannon ymyl y cwrt! Y dechneg yn arbennig gan Oli Shannon, y cefnwr. Yn chadw i'n isiel, fe gymryd i gyffyrddiad oddi ar y amddiffynnwr. Sears. Evans. A'r bel wrth i drad yn y cwt cosbi. Oswell i'r canol. Cowards yn ergyd! Yr arbediad yn un arbennig. Oswell i rwyd, ond mi oedd e'n cam sefyll. Ond fe ddath y bel na nôl i Henry Cowans. A fe darodd e honna yn felus. Ond mae un gol yn ddigon ar un o bryd. Dim ond munudau sydd yn weddill.